This side, Noah. Zabaho nubwo twabuze abantu, nubwo twiciwe ababyeyi, tukicigwa abana, barumuna bacu, basaza bacu, abavandimwe, intwari zikicwa, ariko siku moja tutajenga kwetu, tutajenga Minembwe, tutajenga Ndondo, yani bura buce bwose tutapajenga na tutaishi kwetu. Iyi ntambara ni twebwe iriho none uyu munsi, niko turi kwicwa, ariko namwe nimwe muzaheruka. Niye ni adui kama wengine, mwebwe muri adui nk'abandi bose, adui kama wengine. Nta kintu cyo kujenjeka ko kiturajenjekera akagara. Akagara ni umwuka wo kwamagana, tukamaganira kure. Twaravuze, amalive yarakozwe, bakajowininga bakavuga, ariko reka da, amatwi ari mu rupfu ntiyumva. Siku mwana nge mutakufa, ntabwo muzabaho nk'umusozi. Mubikore mwishimye, mwidegembya, mwiyamamaza, ariko hari umunsi namwe mutajuta na gusaga meno, muzicuza cyane. Ariko ni gute umunyamurenge, reka mvuge kino kintu, ni gute umunyamurenge iyo ubona ari kwicisha mwene wanyu, ubwo buyuda, ubwo bukayini mwazanye muri ibi bihe by'intambara, turi kwicwa na guverinema, mukagambanira bene wanyu ku ntwari zakoze mu gihe cyabo. Utekereza ko umugabo muzima ngo uhahire iyo nda yawe iyo, ariko wicishe umunyamurenge mwene wanyu, wicishe mwene so. Genda nkabyibaza nkabura aho umutima mukura. Zabaho nubwo twabuze abantu, nubwo twiciwe ababyeyi, tukicigwa abana, barumuna bacu, basaza bacu, abavandimwe, intwari zikicwa, ariko siku moja tutajenga kwetu, tutajenga Minembwe, tutajenga Ndondo, yani bura buce bwose tutapajenga na tutaishi kwetu. Iyi ntambara ni twebwe iriho none uyu munsi, niko turi kwicwa, ariko namwe nimwe muzaheruka. Niye ni adui kama wengine, mwebwe muri adui nk'abandi bose, adui kama wengine. Nta kintu cyo kujenjeka ko kiturajenjekera akagara. Akagara ni umwuka wo kwamagana, tukamaganira kure. Twaravuze, amalive yarakozwe, bakajowininga bakavuga, ariko reka da, amatwi ari mu rupfu ntiyumva. Siku mwana nge mutakufa, ntabwo muzabaho nk'umusozi. Mubikore mwishimye, mwidegembya, mwiyamamaza, ariko hari umunsi namwe mutajuta na gusaga meno, muzicuza cyane. Muzamena amaraso ntajyari. Muhagarike kumena amaraso ya bene wanyu, muhagarike kumena amaraso y'abana b'abanyamurenge, muhagarike. Amarira y'imfubyi azabakoraho, amarira y'abapfakazi azabakoraho bitinde bitebuke. Ibi bintu muri gukora ku manywa y'ihangu, kila chinda ngo ni kongoro, ngo nitawapiga ngo wale washenzi. Mshenzi mwenyewe, bashenzi ni nani? Bashenzi ni nani? Bashenzi ni nani? Mimi najiuliza, bashenzi ni nani? Kuratuka bene wanyu ngo nabashenzi, ubwo kuvukamo banyoko baso bene wanyu, barumuna bawe, basaza we, banyokorome bandi ngo bashenzi. Koma na ulegei, ukome na uregei.
mwenye ni kabila kama wengine, ni ubwoko bwifite kandi buzimana. Wewe urinde wa Jesus. Yeah.